Joder, el mapa de Leo es confuso. La escala está mal, pero creo que hemos llegado. Leo le dio el mapa a Dawes sin más, sin ningún motivo. Lo que nos dio es una mierda de mapa. Sí, pero ¿qué saca él? Eso es lo que no me cuadra. Está claro que alguien o algo lo presiona. Leo quiere que sepamos quién tira estos paquetes. Para que acabemos con su competencia, ¿no? Leo sabe que en Miami está acabado. Seguro que ya estará montando un laboratorio de metanfetamina en Iowa. ¿En qué coño estabas pensando para meterle semejante paliza? Leo tenía un problema de actitud. Y podríamos haber tenido problemas con asuntos internos. Ahí está el avión. Al punto de entrega. Los narcos localizan los paquetes por radio. El número del mapa de Leo debe de ser la frecuencia. Y mira eso. Tenemos una señal. Acércame un paquete lo suficiente para poder marcarlo con un dardo de rastreo. Alguien vendrá a recogerlo. Cuando los cárteles pasaban la droga por Miami, estos pantanos estaban infestados de contrabandistas. Puede que la historia se esté repitiendo. Esperemos que no. La gente de los cárteles aprovechaba hasta las fiestas de cumpleaños de sus hijos para liarse a amigos. Ya, me acuerdo. No era más que un niño, pero vi mucha sangre en la acera y pus degollados. ¿Cómo consiguió tu madre alejarte de todo eso? Lo mismo esto suena un poco cursi. Trabajaba mucho. Pero me quería. Joder, pues sí que es cursi. Un niño de mamá. No me lo habría imaginado. Marcado. Ahora a ver a dónde va. Tengo otro ping. En ese paquete hay por lo menos 10 kilos. A los americanos les van las drogas. Solo digo que esta no es una operación más. Si lo fuera, Dawes no nos habría mandado aquí. ¿Por qué iban los cárteles a usar Miami de nuevo para mover producto? Seguramente México se ha vuelto demasiado peligroso. Mejor ir a la cárcel a que un Z les corte el cuello. Pues sí que les van las drogas. Y es importante que Dawes nos haya asignado esto, lo sabes, ¿verdad? Sí. Pero esto no se puede presentar ante un juzgado como pruebas. ¿Y qué? ¿Esto es más divertido? ¿Sabes? Dicen que el capitán Dawes jugaba duro cuando era joven. Sí, eso he oído. Cada uno tiene sus métodos. Un consejo. Si quieres caerle bien al capitán, mánchate las manos. Ah, ¿de eso se trata? ¿De quitarse los guantes? Lo vas pillando.